Республикӑри театрсенче черетлӗ сезон уҫӑлать. Кӗркуннех куракансене премьерӑсемпе савӑнтарчӗҫ вӗсем. Ҫамрӑксен театрӗнче «Ален Делон» ятлӑ спектакль хатӗрлеҫҫӗ. Вырӑс драма театрӗнче вара Дмитрий Астрахан ӗҫлеме килнӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Алена Алтухова сюжетӗнче. Ҫамрӑксен театрӗ ыран авӑнӑн 17-мӗшӗнче тӳрех икӗ премьерӑпа сезон уҫать. Пӗри 13 сехетре ачасем валли «Ванюк ӗҫе хӑнӑхать» ятлӑ юмах. Тепри вара каҫхи 18 сехет ҫурӑра «Ҫерем ҫинчи ҫиҫӗм» спектакль. Ӑна Оринов лартнӑ. Лариса Комиссарова илемлетнӗ художникӗ. Вот, пӗтӗм артист вылять. Мана вӑл питӗ килӗшет. Ҫав вӑрҫӑ темипе ҫыхӑнса дежурлӑ спектакль пулмарӗ, чӑнласа ҫын ҫинчен калакан спектакль пулчӗ. Унта манӑҫа тухнӑ пӗр пенсионер ҫинчен тӗрӗссипе каласассӑн. 3 ҫул хатӗрленнӗ, 3 ҫул лартапӑр-лартапӑр тесе пурӑннӑ Ольга Тургайӑн Ален Делон текен пьесине лартать. Вӑл, паллах, камит. Вӑл, паллах, аслӑ артистсем валли. Унта Сурикова, Назарова, Света Савельева, Чамжаева вылямалла, Музыкантова вылямалла, Василий Павлов вылямалла. Юпа уйӑхӗнчен театрта студи пуҫтарасшӑн. Унта шкул ачисем те, студентсем те ҫӳрӗҫ. Шӑпах вӗсем валлиех чӳк уйӑхӗнчех тепӗр премьера Фанвизинӑн «Недоросль» пьеси. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче те премьера ҫине премьера. Хӑйӗн 98-мӗш сезонне вӑл авӑнӑн 22-мӗшӗнче «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектаклӗпе уҫӗ. Ӑна ҫуркунне ҫеҫ сцена ҫине кӑларнӑ. Театр артисчӗсем хӗрсе кайсах репетицисенче хӑйсен рольсене туптаҫҫӗ. Ҫине тӑрсах ӗнтӗ ҫӗнӗ спектакльсем хатӗрлетпӗр. Халь харӑсах пӳлӗмре виҫӗ тӗрлӗ пьесӑпа репетицисем пыраҫҫӗ. Эп халь шӑпах кунта артистсемпе пӗрле «Куккуклӑ сехет» ятлӑ пьесӑпа репетици ирттеретӗп кӑна Марина Карягина ҫырнӑ. Ку пьесӑна ӗнтӗ эпир тахҫанах палӑртнӑ, тахҫанах каланӑ, Куракансем те ӗнтӗ тахҫанах пӗлеҫҫӗ, темиҫе ҫул та иртрӗ. Темле майпа ҫавӑн пек хӑйӗн вӑхӑчӗ ҫитмерӗ те ҫитмерӗ те халь ӗнтӗ ӗҫлетпӗр. Премьера тухасса шанатпӑр. Артистсен ҫӗнӗ ӗҫӗсем вӗсене савӑнтарӗҫ те, култарӗҫ те, хурлантарӗҫ те. Эпир вара куракансене яланах питӗ хапӑл, вӗсене кӗтетпӗр. Халь хӗрсе каларӑм ӗнтӗ, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлетпӗр. Театрта ҫавӑн пекех Николай Терентьевӑн «Манӑн ҫӑлтӑр тӳпере» лирикӑллӑ драмине лартма хатӗрленеҫҫӗ. Наталья Сергеева калаплать ӑна. Валерий Карпов та ҫак авторӑн пьесине суйласа илнӗ. «Ыйӑх ҫухатнисем» спектакль хатӗрлет. Ҫак хайлавсем паянхи пурнӑҫпа тан пыраҫҫӗ тет Валерий Яковлев. Ҫӗнӗ ҫул валли юмах та хатӗрлеҫҫӗ. «Как Настенька чуть кикиморой не стала» ятлӑскере Вологда хулинчи драматург ярса панӑ. Театрӑн кӑҫалхи ҫитӗнӗвӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫни. Унпа усӑ курса килес ҫул сцена ҫине Владислав Николаевӑн «Манӑн чунра пихампар» мюзикл тухать. Куракансем валли кӑсӑкли чылай. Чӳк уйӑхӗнче вырӑс тата ют ҫӗршыв классикӗсем чӑваш сцени ҫинче ятлӑ фестиваль хатӗрлеҫҫӗ. Вырӑс драма театрӗ куракансем валли авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче алӑкӗсене уҫӗ. Ку сезона эпир ҫӗнӗ спектакльпе «Блондинка» ятлӑ спектакльпе уҫатпӑр. Лартакансем ҫамрӑк режиссер Сергей Юнгас, ҫапах Хусантан килнӗ ҫамрӑк художник Булат Ибрагимов тата Шупашкарта ӗҫлекен Ирина Гаврилова художник, хореограф лартаҫҫӗ. Ҫӗнӗ сезонта пирӗн ачасем валли юмах тухать. Женитьба спектакль кӑларатпӑр эпир. Татах каласа хӑвармалла. Пирӗн театра, чӑваш вырӑс театрне паллӑ Мускаври режиссер, актер, Раҫҫей паллӑ деятель, культура деятелӗ Дмитрий Астрахан килсе ҫитмелле. Театра юратакансемшӗн ҫӗнӗ сезонра курмалли чӑнах та нумай. Ҫавӑнпа та афишӑсене сӑнама ҫеҫ ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.